Nyob zoo kuv ib tsoom phooj ywg, zoo siab tias hnub no kuv rov qab los ntsib nej rau saum huab saum cua na. Kuv ua tsaug rau kuv cov me phooj ywg uas nej muab lub sij hawm muaj nuj nqis no los saib kuv tshooj channel zoo siab vwj thiab. Kuv yuav los no ntsib nej ib pliag me me thiab. Tau ib ntus no kuv tsis muaj lub sij hawm yuav los nyob rau saum huab saum cua no ntau lawm, ces kuv kuj tsis tau los hais nyob zoo rau nej los yog ua nej tsaug es hnub no kuv yeej muab lub sij hawm no yuav los mus ua tsaug rau txhua leej txhua tus uas nej tuaj muab nej lub sij hawm muaj nqis tuaj caum caum kuv cov video xws li kev noj kev haus thiab txoj kev uas kuv ho tso nkauj los nej kuj ho muab uas caum caum thiab nej kuj ho pab subscribe thiab nej ho uas mloog mloog kuv cov nkauj no tib si li na. Kuv zoo siab ua nej tsaug hais tias yog tsis muaj nej ces kuv tshooj channel nws yeej tsis loj hlob thiab. Yeej yog muaj nej sawv daws nej tuaj caum caum kuv, kuv tshooj channel thiaj li muaj subscriber ntau ntau thiab kuv thiaj li ho tau view. Txawm tias kuv tso nkauj los yog ua dab tsi los nej yeej muab nej lub sij hawm khwv khwv muaj nuj nqis no los mus saib kiag kuv cov video thiab kuv cov nkauj thiab ua rau kuv twb zoo zoo siab kawg nkaus li na kuv ib tsoom phooj ywg. Ua li yog yam khoom dab tsi yuav pauv tau los kuv yeej yuav pauv pauj nej dag zog ib yam nkaus li nej tuaj pauj kuv thiab. Es yog ib hnub twg nej ho muaj ib tshooj channel los kuv ho mam li tuaj caum nej ib yam nkaus li nej caum kuv thiab saib kuv cov video na. Es ua tsaug ntau rau nej sawv daws. Kuv yeej paub tias ib ntus no kuv tsis muaj lub sij hawm lawm ces kuv twb tsis tau los tham pem los hais nyob zoo rau saum huab saum cua no rau no ib tsoom phooj ywg nej sawv daws tau pom lawm thiab. Kuv muab ua li hais lub sij hawm no ces kuv muab coj mus khwv noj khwv haus rau sab nraud lawm. Ib yam li yus yuav los ua ib qho video los nws xiam xiam sij hawm thiab nws tab tab kaum thiab tau ib ob xyoos no zoo nkaus yus laus zog lawm thiab yus lub hlwb los qeeb zog lawm thiab ces zoo nkaus yus ua tsi los ua ib nyuag qeeb zog lawm na yom. Tsis zoo li ob peb xyoos yus tseem lub hlwb tseem meej meej pem yus ua tsi los yus ua dawm doom. Ob peb xyoos no ces yus ua ib qho hauj lwm xwb ces yus ua tsis tau ib qho tod lawm ces kuv thiaj tsis muab tau kuv lub sij hawm los mus nrog nej nyob saum huab saum cua lawm. Vim lub sij hawm mus khwv noj khwv haus sab nraud los pab lub khaub khuav ntau dua lawm thiab ces kuv thiaj tsis tau los no muab kuv tus kheej tsom los yog thaij rau nej saib es los ua ib qho video hais lus rau kuv cov me phooj ywg nyob saum huab saum cua no lawm los thov nej zam txim pub rau kuv thiab. Tab sis kuv yeej ua tsaug ntau rau nej tuaj caum caum kuv tso nkauj los nej kuj tseem tuaj mloog mloog thiab tseem caum caum kuv kawg nkaus li, kuv zoo siab kawg nkaus li na. Ua li yog nej tuaj txog lawm los nej tsis txhob tso kuv tseg thiab nej pab subscribe os. Nej cov uas nej twb ho tuaj txog hauv kuv tshooj channel es nej twb subscribe lawm los ua tsaug ntau ntau. Cov uas nej tuaj cuav zos es nej ho tuaj pom kuv tshooj channel zoo siab vwj no thiab nej ho tuaj mloog kuv cov nkauj los yog saib kuv cov video los ua ntej nej yuav pais los nco ntsoov subscribe pub rau kuv thiab. Vim hais tias kuv yeej ua li hais ua tau ib daim video no los kuv yeej khwv khwv ua thiab. Cov uas nkauj los kuv yeej khwv khwv los mus xiam nyiaj los mus sponsor kuv cov nav loob es coj los tso rau hauv kuv tshooj channel no thiab. Ces yog li txhua yam nws yeej yog no ib puas yam tsav yeej yog kuv siv kuv lub sij hawm kuv lub dag zog kuv tej nyiaj txiag los ua rau xwb ces kuv kuj zoo siab tias no nej txawm tuaj saib kuv raws li nej lub sij hawm nej vaj los kuv yeej zoo siab nqa tes ua nej tsaug na. Nej tuaj ntxov tuaj lig los kuv yeej nqa tes ua nej tsaug thiab. Nej tuaj mloog ib zaj nkauj es no ob peb hnub nej ho mam li tuaj xauj kuv cov video los kuv yeej nqa tes ua nej tsaug tib si li. Vim hais tias twb yog nej khwv khwv muab nej lub sij hawm no los mus saib kuv cov view kuv cov es nkauj tej lawm ces kuv twb zoo zoo siab. Tus uas nws ho subscribe kuv tag lawm los kuv zoo siab rau nej tib si. Es muaj dab tsi los tom ntej no yog nej ho ua tau ib tshooj channel es los kuv ho tuaj txog tom nej lub YouTube los kuv mam ho caum thiab nias nej rov qab ib yam nkaus li nej ua rau kuv na. Es kuv thov nej yog nej tuaj txog los nej pab subscribe pub rau kuv, qhov loj tshaj plaws ces yog kuv xav kom nej subscribe thiab nej ho pab saib thiab nej ho pab nias like pub rau kuv thiab. Yog muaj dab tsi nej xav comment los yeej meem comment pub rau kuv thiab, vim hais tias cov comment no nws kuj kho tau kuv tus kheej, kuv ho ua tau tej yam ho zoo zoo los kuv ho rau rau siab ua mus ntxiv, ho kuv ho ua tau tej yam tsis zoo es nej ho hais los kuv mam li ho kho es no kuv tus kheej thiab. Ua li kuv cov thaum koj los nyob rau hauv lub ntuj es online es saum huab saum cua YouTube lawm ces koj kuj es yog koj ib tug tib neeg lawm na. Ua li kuv zoo nkaus yus kuj no yuav los fim neeg ntiaj teb lawm ces kuj zoo nkaus muaj muaj hwj chim thiab ces muaj qee tsam yus kuj txaj txaj muag los fim lub koob thiab. Ces nws ua tau ib yam uas yus kuj no laj laj tshwm los txog saum huab saum cua thiab, tab sis thaum koj los txog saum huab saum cua lawm los zoo nkaus nws kuj muaj ib qho no ua rau kom yus muaj pha las li los kom yus muaj hwj chim thiab, ces yus thiaj li kab tau los nyob saum huab saum cua no es los tshwm ntsej tshwm muag rau nej pom nej saib thiab na. Es txhua yam kuv hais no los kuv yeej no ua li hais nej tuaj caum caum kuv los kuv yeej nqa tes ua nej tsaug thiab. Nws tsis muaj ib yam dab tsi uas kuv yuav pauj tau nej lub txiaj lub ntsig. Es kuv tsuas thov kom no nej sawv daws tuaj txog kuv tshooj channel los kom nej ho muaj kev lom zem thiab. Ib yam li tej nkauj nej tuaj mloog nej kho kho siab los kom nej tuaj txog kuv tshooj channel no los nej tuaj mloog tau tej nkauj es deev deev nej siab los kom nej ho zoo zoo siab thiab. Nej ho chim chim siab los kom nej mloog tag los nej ho zoo siab thiab. Kom nej ho nyob nyob siab los nej tuaj txog es mloog tej nkauj no tag los kom nej ho kaj kaj siab mus li thiab. Ces qhov no yog ib qho nws ua kom nej entertain nej tus kheej thiab kom nej muaj kev nyuaj siab los nej nkag txog kuv tshooj channel no los kom nej ho muaj kev zoo siab thiab noj qab nyob zoo raws no nkaus li kuv lub npe es tshooj YouTube hais tias zoo siab. Kuv yeej xav kom nej zoo siab, nej tuaj txog kuv tshooj no ces cuag li zoo nkaus yog ib yam uas nej yuav kaj siab tshaj plaws li es kuv thiaj li muab kuv tshooj channel no hu ua zoo siab thiab. Es no yog leej twg ho tuaj txog lawm los ho pab saib na. Nej pab saib es no kuv ho ua tsis tau tej yam dab tsi zoo los thov nej pab ho qhia qhia kuv thiab os cov me phooj ywg. Es ntev ntev no lawm ces lub sij hawm kuv yuav los ntsib nej no mas nws tsis yooj yim kiag li, vim hais tias kuv yuav los mus ua ib qho video li no mas kuv yuav tsum siv sij hawm li ob peb hnub na, vim hais tias tam sim no cas kuv laus, kuv lub hlwb no tsis tshua hauj lwm zoo, yog kuv yuav ua ib qho video ces kuv yeej muab mloog mus mloog los, kuv yeej muab txiav tej qho zoo tso rau hauv, tej qho phem kuv ho hais tsis zoo nkauj los kuv muab txiav tawm ces kuv muab download tag lawm ces kuv mam rov qab muab mloog lawm. Thaum kuv muab mloog tag, o, zoo nkaus tsis zoo mloog, ces kuv rov qab muab txiav ib tom thiab no ces zoo nkaus nws ua ob peb tom hauj lwm rau kuv na yom. Ces kuv thiaj li tso tsis tau dab tsi ntau ntau los ib ntus no na es nej tuaj txog los thiaj li tsis muaj ib qho tshiab rau nej saib los nej txhob xav li cas thiab. Los nej yeej meem tuaj na, yeej meem tuaj es tej thaum kuv ho ua tau tej qho zoo los nej ho nrog kuv saib saib thiab, es ho tso tau tej zaj nkauj zoo los nej ho nrog kuv mloog mloog thiab. Es ua li hais kuv ho thaij ua noj ua haus dig los nej ho nrog caum caum kuv thiab. No tej thaum kuv ho muaj tej zaj dab neeg neej neeg kuv tej phooj ywg lawv hais hais tuaj los kuv pheej tsis muaj lub sij hawm ntawd los mus hais thiab, vim tias kuv pheej no tsis muaj no. Yog tom ntej no kuv ho muaj tej zaj neej neeg dab neeg coj los mus hais rau hauv kuv tshooj YouTube no los thov nej tuaj pab mloog thiab tuaj txhawb txhawb thiab. Yeej vim kuv yeej muaj ib co viv ncaus lawv nyob sab teb chaws Nyab Laj mus rau sab teb chaws Nplog, lawv kuj muaj ob peb zaj dab neeg tu tu siab, lawv zaj neej neeg uas lawv tus kheej lub neej los lawv kuj muab los rau kuv kom kuv pab hais thiab, tab sis ib yam li kuv twb tsis muaj lub sij hawm ces kuv thiaj li tsis tau hais xwb. Yog hnub twg kuv ho npaj siab tau coj los mus piav rau peb mloog los nej ho tuaj caum caum kuv tshooj channel no nej thiaj li tau hnov tau mloog thiab na. Muaj dab tsi los kuv yuav tso rau peb saib, Es nej txhob tso kuv tseg os, vam thiab cia siab hais tias thaum nej tuaj txog kuv tshooj lawm ces nej yuav nrog kuv lom zem, nej yuav saib thaum pib mus rau thaum kawg kom tag nrho kuv cov video na. Cov me phooj ywg zoo, kuv los mus hais rau kuv ib tsoom phooj ywg thoob lub qab ntuj no tias yog nej tuaj txog los nej txhob tso kuv tseg os. Es kuv muaj lus ua tsaug thiab zoo siab rau nej na. Es kuv yuav los ntsib nej li no xwb, tom ntej no kuv ho muaj dab tsi los nej ho pab pab caum saib kuv thiab os. Es kuv thiaj li muaj siab ua thiab na. Es kuv ua los rau peb sawv daws saib kom lom zem es lam hlwb xwb os kuv ib tsoom phooj ywg. Es no kuv yuav ncaim nej mus rau lwm lub sij hawm thiab. Muaj dab tsi tom ntej no los peb mam li ho rov qab los sib ntsib dua na. Es ua li ntawd kuv ib tsoom phooj ywg, bye bye nej os.